ယခုချိန်မှစ၍ပရိတရားတော်များကိုရွတ်ဖတ်ဟောကြားမှာဖြစ်ပါတယ်ပရိမရွတ်ဖတ်မီတိုက်တွန်းချက်ကလေးအနေငယ်ကိုရှင်းပြပါဦးမယ်ပရိတရားရွတ်ဖတ်နာကြားရာ၌ရွတ်သူနာသူများမှာအင်္ဂါညီညွတ်မှပရိဤအကျိုးထက်မြက်စေနိုင်ပါသည်ယောဘသူ၌အင်္ဂါ၃ပါးနာကြားသူ၌အင်္ဂါ၃ပါးရှိပါသည်ယောဘသူ၌အင်္ဂါ၃ပါးကတိအနက်တရာများကိုသုတ်သင်၍ကောင်းစွာသင်ယူထားခြင်းနှင့်ပုပ်ပြီးတို့ကိုမယုတ်လျော့စေပဲပြည့်စုံအောင်လေးလာကြက်မှတ်ထားခြင်း၃လလာပါကိုမငဲ့ွယ်ဖဲမေတ္တာကရုဏာရှိထား၍ရွတ်ဖတ်ခြင်းတို့ဖြစ်ပါသည်ငါကြားသူ၌အင်္ဂါ၃ပါးကတိပိစာနန္တရိယကံမရှိခြင်းနှင့်နိယတာမိစ္ဆာဒိဋ္ဌိအယူမရှိခြင်း၃ပရိဣတကုပရိဤအကျိုးတရားများကိုသက်ဝင်ယုံကြည်ခြင်းတို့ဖြစ်ပါသည်ဒီအကြောင်းအင်္ဂါများနှင့်ညီညွတ်ပြည့်စုံမယ်ဆိုရင်ယခုရွတ်ဆိုလက်တံဖြစ်သောပရိတော်များသည်ကြာစေကြရောက်လက်တံဖြစ်ကုန်သောယောဂါစုအမျိုးမျိုးဥပဆိုကတ်ဆိုဝတ်ဆိုဇမာဇုစသောဘေးအန္တရာယ်များမကြရအောင်ကာကွယ်စောင့်ရှောက်နိုင်ခြင်းရွှေငွေရတနာစည်းစိမ်ဥစ္စာဖြာဖြာတို့ကိုတနေ့တခြားဒီအလားတူပါစေနိုင်ခြင်းအကြံအစည်းဟုသမျှအောင်မြင်ပြီးမြောက်စေနိုင်ခြင်းမိမိတို့ဤအိမ်ကေဟာမနေ့စဉ်ကျက်သည်မင်္ဂလာဖြာဖြာတို့ကိုတိုးတက်စေနိုင်ခြင်းနောက်ဆုံး၌ဒုက္ခခတ်သိကင်းငြိမ်းရာမှန်မြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုဝင်ဆံရခြင်းဆိုတဲ့အကျိုးတရားများကိုတိုးပွားစေနိုင်ပါသည်ဒါကြောင့်ယုံကြည်မှုတရားရှိထားပြီးယုတိလေးစားစွာနာကြားကြပါလို့ပရိမရွတ်ဖတ်မီတိုက်တွန်းနှိုးဆော်လိုက်ရပါလေနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တသမန္တာသက္ကဝါလေတုအတ္တရာကိသန္တုဒေဝတာသာဓမ္မံမုနိရာဇတ္တသုဏန္တုတက္ကမောက္ခတံဓမ္မတဝနကာလောအယံဗဒ္ဒန္တာဓမ္မတဝနကာလောအယံဗဒ္ဒန္တာဓမ္မတဝနကာလောအယံဗဒ္ဒန္တာနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဗဂဝါတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တဟေတန္တာတန္တစိတ်တာတိတရဏတရဏဣထာလောကံတရေဝါဘုံမာသဒေဝါဘုဏကဏကဏဗျာဝတ္တာသဗ္ဗကာလံဣတိအာယန္တုဒေဝါဝရကနကမယေမေရုရာစီဝတံတောတံတောသဟေတုံမုနိဝရဝဆနံသောတုမေကံသမက္ခာသာဘေတုသက္ကဝါလေတုယက္ခာဒေဝါစဗျာမနောယံမေဟိကတံပုံညံသဗ္ဗတံပတ္တိတာရကံ
Sabidanu modita vatameka dadanirata Pamara rahita hondu arekhatu videtado Adhanata salokata Odi bhavetu tabedam Adhanam pisa lokinsa devarekhantu tabedam Adivontu dukhita be parivarehi adeno Aniga tumana hontu dahata behi nyadivi Raja dowa sora dowa Manauda dowa amanauda dowa Egi dowa ureka dowa Vidasa dowa kanuka dowa Kandaka dowa nekada dowa Sanabra roga dowa adadama dowa Adandidi dowa adaburida dowa Sanda hati adha mika gona kokura Ahi vaisika manitaba dibi Isa dresa dukara mahinda yeka rekadarihi Anavaya dowa nana roga dowa Nana ubadawa dowa arekanganandu Mingalato atubaka Nyaswapaya mingalataya mahojami She apuga bin Loka nai mingala pyatana bobao leye shinivadi Loka nai nidepwe akauhu Adiyama pyutha ado Ayung ngaba kamagundiya myashi nigeya Achuga Nyesi pyemiyado nidepwe simyuzo yubayung wigu Mingala hupyo suja bade Achuga nabyin jayado nidepwe tamyuzo dadayung wigu Mingala hupyo suja bade Achuga anamyuzo gandayung Achuga ayada myuzong yadayong Achuga atweti myuzong potabayong wigu Mingala hupyo sunijabade Ta'u ayu asago ta'u ga lemakam Ta'u go ta'u le tabopao nale aung shimabya nainjabe Nyinkhong mase phinijaya Tho mingala pyatanama Lupye naitamaka Nabdi Jamadi Miatu Ben Kayayaka Mingalago Jansi Jayim Nabyamadi Vile Tomyu Kwegaya Vidi Tobyatana Mata Senanija on Mabimale Pikeya Tasenani Lomyauto Aka Tawarina Natuga Tobyatana Go the Jamintan Timbya Yui Apipi yan tauman jado jao Tajaminga Nyaswapaya thang layau thayan Natadabago tawin lwe apiga Mimi ne aduragawa na amyapa Mingala dayana jayan Nyaswapaya thang yaula jabi Tawun pe adon natai layau thaje aya Nyaswapaya mingala tayaro go hojaro muge badi Tho hojaro muwado mingala tayaro diga Yamingalam dwadadahi sindayindu dari wakam Odhanam nadike sandi atha dindisa mingalam Dedi dandi wina taba papa wina danam Taba loka hidadhaya mingalam dambana mahi Evam medudam ekantamayam bhagavata vitiyam viharati Sedavani anatha bindikata arami Adhago inyadara devata Abhikanda yaradiya abhikanda vana Kevalakapam zedavana obhadidawa Yena bhagavati nupathingami upathingka maidava
Bhagavantam Bhiwaditava Ekamantam Athati Ekamantam Chitako Dadivada Bhagavantam Gathaya Isabati Bahudeva Manudasa Mingalani Asindayo Aginkha Mana Totanam Vyuhi Mingala Moddamam Adevana Sabalanam Bandita Nisa Devana Puja Sa Puja Niyanam Etam Mingala Moddamam Padirupa Deda Vado Sa Bhuvesa Kata Punyata Adadama Bani Jisa Etam Mingala Moddamam Bhaudesin Sadebimsa Vinayosa Tutekito Tubhatita Sayawasa Etam Mingala Moddamam Bhadapitu Upadhanam Buddha Dharata Dingaho Anagula Sakamanda Etam Mingala Moddamam Ani Sadamasariya Sa Nyatakanim Sa Dingaho Anawizani Kamani Etam Mingala Moddamam Arati Virati Baba Mesa Pana Sa Tanyamo Abama Dosa Dhamme Tu Etam Mingala Moddamam Harawasa Nivadosa Tantuti Sa Gatinyuda Kalina Dhammatavanam Etam Mingala Moddamam Handisa Dosa Tata Tamnani Sa Dadanam Kalina Dhammata Kisa Etam Mingala Moddamam Tabawasa Jamasariyam Sa Riyatisana Dadanam Nibbana Tisikariya Sa Etam Mingala Moddamam Bhuddhata Lokadhammehi Saitan Yata Nakambati Adokam Vidasan Khemam Etam Mingala Moddamam Edari Dani Kadawana Tapadama Parazita Tapatatute Gisanti Danti Tam Mingala Moddamam Mingala Dodam Netidam Yaranado Atubaga Akharava Vedaliji Nai Mo Khong Yue Kaupeti Namya Pyesi Hu Yao Asashaba Ngamo Khoma Jin Be Jungno Akha Sinyeza Myaswa Teji Pyesi Yali Lude Gaunwe Myo Pyema Pyetha Jaya Tho Lude Anamya Jaw Myo Twin Do Balumya Wen Yauk Ke Yue Lumya Pomo Te Song Jaya Pyan I Makaung Tho Anan Somya Jaw Pali Yoga Sadi Nyake To Kuse Pyan Pwa Dat Tho Ahi Wada Kho Tho Yoga Tamyu Le Nauta Taphan Phit La Pyan Yue Amya Apya Teji Pyesi Jaya Pyan I Tho Akha Lu Amya Di Ngaro Dainji Ma Min 80 Dai Aung Ike Tu Tho Be Myo Majung Ke Bu Shin Byin Taya Masong Tho Jaung Phit Le Thalo Hu Shin Byin Tan Layauk Tha Ja Di Shi Tho Byin Minya Ji Le Parita Amya Ko Si We Se Yue Mimi Abo Apit Sha Se Ro Mu Le I Shin Byin Nai Midi Apit Mya Ma Twai Ya Tho Akha Bhe Ni Bhe Pung Pyu Ya Mi Ko Tai Men Swai Nwe Ja Di Shi Tho Achu Ka Daithi Saya Ji 6 Yauk Tu A Pin Yan Ajam Pe Ja Yue Achu Ka Myaswa Phaya Ko Pin Yan Ajam Pe Ja Yi Nauk Song Nai Myaswa Phaya Ko Pin Yan Along Thabo Tu Ja Bi Le Yin
လိษဝီမင်းနှစ်ယောက်အားနောက်ပါများနှင့်အတူစေလွတ်လျောက်ထားစေခဲ့ရာမြတ်စွာဘုရားလည်းဝေသာလိပြည်သို့ကြွလာတော်မူခဲ့၏မြတ်စွာဘုရားကြွရောက်တော်မူလာသောအခါတရားမင်းနှင့်တကောဝတကိုးကြီးနာများလည်းရောက်လာကြ၍ဘီလူများထွက်ပြေးကြရ၏မြတ်စွာဘုရားသည်အရှင်အာနန္ဒာအားယရဏတုတ်ပရိတ်တော်ကိုသင်ပေး၍ရွတ်ဆိုစေခဲ့ရာဝေသာလိပြည်တိုင်းသုံးဓာတုအကြဝယ်ညင်300ပါလုံးအရှင်အာနန္ဒာ၏ရွတ်ဆိုမှုကြောင့်ဘလူမြအကုန်ထွက်ပြေးကြ၏ဒီလူများကုန်လျင်ပင်လူတွေအလုံးယောဂတွေပြောင်းငြိမ့်ခဲ့ရာလူတွေအလုံးထွက်လာကြပြီလျင်မြို့လေလူယုံကိုမောမှန်ပြင်ဆင်ကမြတ်စွာဘုရားကိုပေးဆောင်ကြ၏မြတ်စွာဘုရားလည်းထိုလူယုံ၌စုဝေးရောက်လာကြကုန်သောလူနတ်ပရိသတ်တို့အားယရဏတုတ်ပရိတရားတော်ကိုဟောကြားတော်မူလေ၏ထိုဟောကြားတော်မူသောယရဏတုတ်ပရိတော်တိကပဏိဒါနာတောပဋ္ဌာယတထာဂတတဓာတပါရမီယောဓာတဥပပါရမီယောဓာတပရမတ္ထပါရမီယောတိသမတိတပါရမီယောပေသမဟာပရိစ္ဆာကေလောကထစရိယံညာတထစရိယံဗုဒ္ဓထစရိယံတိတေသောစရိယာယောပစ္စည်းမဘဝေကပဩကံတေသာတေအဘိနိကမနံပရာဏစရိယံဘောဓိပန္လင်ကေအာရဝိဒယံသဗ္ဗညုတညာနာပတိဝေရံဓမ္မစကဘောတနံနဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိသဗ္ဗေပိမေဗုဒ္ဓဂုဏေအာဝဇ္ဇတဝါဝေသာလိယာတိတုပါကာရံတရေတုတိယမရတ္တိပရိဒံကရွန်တောအာယတမအာနန္ဒထေရောဝိယကာရုညစိတ်တံဥပထပိတဝါကောတိတတသဟသေတုသက္ကဝါလေတုဒေဝတံယတနာပတိကနံတိယင်္စဝေသာလိယာပုရေဟောဂမနုဿဒုဗိခသံဗုဒံတိဝိရံဗယံခိပမန္တရဓာပေတိပရိတံတံဗနာမဟိယာနိရဗုဒ္ဓာနိသမဂတာနိဘုံမာနိဝါယာနိဝအန္တလိခေသဗ္ဗေဝဗုဒ္ဓသုမနာဘဝန္တုအထောပိတကိစ္စသုနန္တုဘာတိတံတတမဟိဗုဒ္ဓနိသမေထသဗ္ဗေမေတံကရောဓမ္မာနုတိယပတာယဒီဝါစာရတောသဟရန္တိယေပလေတတမဟိနေရကထအပမတာယံကေစီဝေတံဣရဝါဟုရံဝါတကေတုဝါယရတနာပဏိတံနာနောတမံအဋ္ဌိတထဂတိနာဣဒံပိဗုဒ္ဓရတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနာသုဝတိဟောတုခယံဝိရာဂံအမတံပဏိတံယတိစကာသကြမုနိသမာဟိတောနာတေနာဓမ္မေနာသမထိကိစီဣဒံပိဓမ္မေရတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနာသုဝတိဟောတုယံဗုဒ္ဓသေထောပရိဝဏ္ဏယိသူစေသမာဓိမာနန္တရိကိညမာဟုသမာဓိနာတေနာသမောနာဝိဇ္ဇတိဣဒံပိဓမ္မေရတနံပဏိတံဣတိနာသစ္စေနာသုဝတိဟောတုယေပုဂ္ဂလာထတတံပတ္တထာသတ္တာရိဧတာနိယုဂာနိဟွန်တိဒေရခိနေယသုကတတသဝကဧ
ete du deina ni mahabhalani idam pi tangirattanam panidam edena tisena tuwati hotu ye dupayuddhamana tadhanlena Naigamino Gorama Dadanami E Patipada Amadam Vikaisha Lada Muda Nebuti Bunda Mana Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Yatinda Kilo Patawiti Dotia Sadobi wadehi atam pakampiyo Tatubamanta Puridam Warami Yori Yatisani Awesa Badati Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Yeri Yatisani Vibhavayanti Gambira Penyena Tudetidani Kaisa pite hundi Buddham Bamata Nadevon Atama Mariyandi Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Tahavota Dasana Tambaraya Ayatu Dhamma Sahita Bhavandi Takaya Deiti Visi Kaisi Densa Tilapadam Wapi Yarati Kaisi Saduha Baye Hisa Wipa Modo Sisa Bhitanani Abhavakato Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Kaisa Pito Kama Karoti Babakam Kayena Wasa Urasi Tatawa Abhavato Tata Padesaraya Abhavada Deitha Parada Oda Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Vanabhagombe Yatha Bhukti Deke Kaimana Mati Paramadhamai Gaimi Tatubamang Dhammawaram Aditayi Nibbana Gamai Paramahidaya Idam Pi Bodhiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Varo Varenyu Varado Varaharo Anodaro Dhammawaram Aditayi Idam Pi Bodhiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Hinam Puranam Navanati Dhammavam Virata Saita Yatike Bhavadhamai Dekina Visa Avironi Sanda Nibbam Didira Yathayam Patibo Idam Pi Tangiratanam Panidam Edena Tisena Tuwati Hotu Yanira Buddhani Dhammagatani Bhumani Vayani Va Andaleke Tathagatam Deva Manuddha Pujidam Buddham Namadhamma Tuwati Hotu Yanira Buddhani Dhammagatani Bhumani Vayani Va Andaleke Tathagatam Deva Manuddha Pujidam Dhammam Namadhamma Tuwati Hotu Yanira Buddhani Dhammagatani Bhumani Vayani Va Andaleke Tathagatam Deva Manuddha Pujidam Dhammam Namadhamma Tuwati Hotu Yarana Tuddham Netidam Mittato Atthubaka Akharava Yahangaya Dodi Nyaswabaya Thamma Layopato Kamatango Yubilayan He more than in the Zati Dinedo Do Odakudo Wanyauka Lippin Yimya Naitea Ato Nijai Koya Handoro Itila Ragu Jao
This being Yashi Natuma, this being in Mani Wonyabe, Kalimyago Leswega Lele Nijayago E. Tanepiano ne, Sound Gaya. Yahamya Mapianyaro Migo Tia Yui. Mani wu on yin ka jiao me pwe asin atan mya pya ka 6 lan ya li ro yi tho a jiao jiao yahan mya thai lan ya yue yoga a myo myo phit kha samadhi maya phit ja yue mimi ro iyaya ma mane thin hu xong phyat bi le yin Phaya Shin Than pyan jwa la yue Ia Jong le yau tha ja yi Nyat Swa Phaya le I Yahan mya tho ne yin aya ma lwe yue Nat pa ya phit yan acha aya mashi hu myin taw mu yue tho ayat tho pin pyan le ne ja yan main taw mu bi le yin I Metta Thu ko Kamathan a lo nga lagaung Aga akwe ayan ata a lo nga lagaung Tin ja pi ro mu ke I Yahan taw mya le pyan la ja pi le yin Phaya Shin tin pe nyun ja ati atai Metta Thu ko yut so le ye Metta Bhavana ko pwa mya ja ya Nam mya ka chit mya no ja gon le ye Wo ji wo nge mya ko pin pyu lou saung shao ja yi Tho Yahan taw mya le Metta Bhavana ko pwa yue Tho Metta taya ko achi kan ka Vipadana taya a thuk chin phin Wa twin ma pin Yahan na a phit tho a long yauk ja gon le ye Thatin jo la pi Mahabhawarana ne na yi Vitauti Bhawarana ko pyu ja ya le ko I Tho Metta Thu Parito ka Yatanubhavato Yakha Newa Dathinti Vidanam Yami Sewa Nuyong Danto Ratin Jiwa Madanti Do Tukhan Tupati Dosa Bapan Kesi Napadati Ewa Madhi Gunu Betam Paraitam Tam Banamahi Karaniya Matha Kudalena Yanta Tantam Parambita Mesa Tego Uzu Satu Aso Sada Muru Anati Mani Tando Tako Satu Barosa Abake Sosa Dalahuka Oki Sandendariyosa Nipakosa Abagabo Kule Tawa Nanu Gaido Nasa Kura Masare Kaisi Yena Winyu Pare Upavadi Yong Dukhi no wa Kemi no Hondu Daba Dada Bondu Dukhi Dada Yegesi Pana Buddhati Tadawa Tawara Wanawa Dita Digawa Yewa Mahanda Mizima Radhaka Nuka Thula Deithawa Yewa Adeitha Yewa Dure Vatanti Awi Dure Buddha Wa Tambawiti Wa Taba Tata Bondu Dukhi Dada Nabaro Paraniko Beta Nati Menyetha Katasi Nakaisi Yarodana Patika Tinya Ninya Minyata Dukha Mesiya Adayata Niyam Buddha Mayuda Eka Buddha Manureki Evambi Tava Buddhetu Manatam Bhavaye Aparimanam Medesa Tava Loka Tamai Manatam Bhavaye Aparimanam Uddha Dosa Tiriyensa Atambara Avirama Tapadam Daitan Sarani Daino Wa Tayano Yawa Tata Viramedo Etan Tade Aditi Ya Jamamitan Vihara Miramahu Daitan Sanubagama Dilawa Datanina Tampano Kami tu Vinayagidam Nahi Zatu Gabatiya Punareti Metta Duktam
နေတိတံခန္ဓာတုအထုပ္ပကမြတ်စွာဘုရားသာဝတိပြည်ရေတဝံကျောင်းတော်၌တည်သုံးတော်မူစဉ်ယဟန်ဓမ္မမွေကြိုက်ခံရ၍ယဟန်တော်များကလျှောက်ထားသောအခါထိုယဟန်တော်မှာဝိရုပက္ခစာသောနဂါမျိုး၄ပါးတို့၌မေတ္တာမပို့၍အကြိုက်ခံရခြင်းဖြစ်ကြောင်းအကယ်၍မေတ္တာပို့လျင်အကြိုက်ခံရမည်မဟုတ်ကြောင်းမိန့်တော်မူ၍မိမိကိုယ်ကိုစောင့်ရှောက်ဖို့မိမိ၏လုံခြုံရေးမိမိ၏အကာအကွယ်အဆောင်ရှောက်ဖြစ်ရေးအတွက်ခန္ဓာတုတ်ပရိအယံတာကိုခွင့်ပြုဟောကြားတော်မူခဲ့၏ထိုခန္ဓာတုတ်ပရိတော်သည်ကသဗ္ဗတိဝိတဇာတိနံဒိဗ္ဗမန္တကတံဝိယယန္နာတေတိဝိတံဂောတံတေသင်္သာပိပရိတယံအာနာခိတမိသဗ္ဗထာသဗ္ဗရာသဗ္ဗပါဏိနံသဗ္ဗသောပိနိဝါရေတိပရိတံတံဗနာမဟိဝိရုပကေဟိမေမေတ္တံမေတ္တံဧယပတိဟိမေသဗ္ဗယပုဒ္ဒေဟိမေမေတ္တံမေတ္တံကာနာဂောရမကေဟိသာအပါရကေဟိမေမေတ္တံမေတ္တံဒွိပါရကေဟိမေသတုပရိဟိမေမေတ္တံမေတ္တံဘဟုပတိဟိမေမာမံအပါရကောဟိန္တိမာမဟိန္တိဒွိပါရကောမာမံသတုပရောဟိန္တိမာမဟိန္တိဘဟုပရောသဗ္ဗေတတသဗ္ဗေပါဏာသဗ္ဗေဘုဒ္ဓသကေဝလာသဗ္ဗေဗတ္တရဏိပတံဒုမာကိစီပါပမာဂမအပမနောဗုဒ္ဓောအပမနောဓမ္မောအပမနောသံဃောပမာဏဝန္ဒာနိတရိတပါနိအဟိဝိစီကာတတပတိဩနနာဘိတရဗုမုတိကာကတမေရခာကတံမေပရိတံပဋိကမန္တုဘုဒ္ဓာနိသောဟံနမောဘဂဝတောနမောတတ္တနံသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓနံခန္ဓာတုတ်တံနေတိတံမောရတုတ်အထုပ္ပကအခါရဝဗာရဏသီပြည်၌ဗျမရာမင်းကြီးမင်းပြုစဉ်ဖယားအလောင်းသည်ဥရောင်းမျိုး၌ဖြစ်၍လူတို့နှင့်ဝေးကွာသောဟိမန္တာတော်ဒန္တကဟိရိညတောင်၌နေလေ၏ထိုဖယားလောင်းဥရောင်းမင်းသည်နာနေမိုးသောအလင်းရောက်၍အစာရှာထွက်သောအခါဥရေတယံသက္ခုမာဧကာရာဇာသသောပရိတ္တောကိုရွတ်ဆိုပြီးမှထွက်လေ၏အစာဝ၍နေဝင်ကံဤပြန်သောအခါ၌လေအဘေတယံသက္ခုမာဧကာရာဇာသသောပရိတ္တောတို့ရွတ်ဆိုပြီးမှပြန်လေ၏ဗာရဏသီမင်းအဆက်ဆက်သည်နှစ်ပေါင်းများစွာအကြိမ်ကြိမ်မိအောင်ဖမ်းကြတော်လေမမိနိုင်ကြသည်နောက်ဆုံး၌ဥရောင်းပြိုမကိုသင်ပြီးလျင်မတံပေး၍ဖြာယောင်ပြီးထောင်ဖမ်းမှသာလျင်သာယာသောဥရောင်းမ၏အတန်ကိုကြား၍အတန်၌တတ်မဲ့သောစိတ်ဖြစ်ပေါ်လာသောကြောင့်ယခင်ရွတ်နေကြဖြစ်သောပရိတ္တောကိုမရွတ်မိပဲဥရောင်းမဤအနီးသို့ချင်းကလာသောမုံဆိုးထောင်ထားသောကြော်ကွင်း၌မိလေတော့၏ဤသို့ဥရောင်းမင်းညွတ်ကွင်းမရခြင်းသည်ရွတ်ဆိုနေကြဖြစ်သောမောရတုတ်ကိုမရွတ်မိခြင်းကြောင့်ဖြစ်သည်ဒါကြောင့်ဤမောရတုတ်ပရိတ်ကိုရွတ်ဖတ်နာကြသောပုဂ္ဂိုလ်များသည်ထိတ်ခတ်ကြိုးချီစားသောအမျိုးမျိုးသောအနောင်ဘွဲ့မှလွတ်မြောက်စေနိုင်ပေသည်
Thu moratu paridoga Purintam boritam vari nipatam mora yoniyam Yinatam vihidarekam mahatatam vanisara Siratam vayamandapi nivatakhetu ganidom Pyamamandam di ekadam paridam dam banamahi Uridayam sakuma ekaraza Harita wono pathavipavado Dandam namadami harita wonam pathavipavadam Tayiza gopta vihare muriwadam Hivyamana viragutabadame Teme namo te samam palayantu Namatu Bodhanam namatu bodhiya Namo vimodhanam namo vimodhiya Imanto paridang gatawa moro sarati idana Abhidayan sakuma eka raza Harita wono pathavipavado Dandam namadami harita wonam pathavipavadam Tayiza gopta vihare murate Hivyamana viragutabadame Teme namo te samam palayantu Namatu Bodhanam namatu bodhiya Namo vimodhanam namo vimodhiya Imanto paridang katawa Moro vada makabayi Mora dodam netidam Buddhato atrupaka Akarava myaswabhayadi Yahando myane adu Magaratai nai deta sari jwachigeya Takudo ayanai Mi aji aje launedi ne jaunyai Thomi jiga Phayashintan yaumalabe Phayashiya papale te16 be ayaka shaungpunya Yahamya ta'anda o chi muan pyoso jai Thoaka Phayashinga Iyayako mi kwin chin ma Ngā Phaya I yakubawa aswan mahok Ngā Phaya I she akhaga tissa swan adha phit thi hu mainတော်မူပြီးလျင်အတိတ်ကိုဆောင်တော်မူ၏အခါတစ်ပါးမြတ်စွာဘုရားသည်မကရာတိုင်းတစ်ခုသောတောအဝယ်ငုံမျိုး၌ဖြစ်၍ဥဂွန်တွင်မှပေါက်ခါစအမွေးအတောင်မဆုံသေးမီတောမိအကြီးအကျယ်လောင်းလာသဖြင့်မိဘများနှင့်တကဝငှက်အပေါင်းသည်သေဘေးမှကြောက်ကြလေသောကြောင့်တောအုပ်မှထွက်ပြေးကြကုန်၏ဖယားအလောင်းငုံမင်းသည်ဥကောင်းကိုထောင်ပြီးကြည်လိုက်သောတောမိကြီးနီးကပ်လာသည်ကိုမြင်ရသဖြင့်ငါအားသစ္စာပြုသည်မှတပါးအခြားကိုးဝယ်ရာမရှိပြီဟုအကြံဖြစ်ခါတန်တိပက္ခအပတနာစသည်ဖြင့်သစ္စာပြုသောအခါလောင်သောတော်မီမှာရှောင်းခွာအေးငြိမ်သွားလေသည်ဟုဟောကြားတော်မူလေသည်ထိုဟောကြားတော်မူသောဝတ္တသုတ်ပရိတ္တောတိကကိုရင်တံဘောဓိတံပါရိနိဗ္ဗတံဝတ္တဇာတိယံယတတေစေနထာဝကိမဟာတတံဝိဝဇယိထေရသသာရိဗုဒ္ဓသလောကနာထေနပါတိတံကပ္ပထာယေမဟာတေဇံပရိတံတံဗနာမဟိအာတိလောကေသီလဂုဏောသစ္ဆံသောစေယနုတ္တယတေနသစ္စေနာကဟမိသစ္စာကိရိယမုဒ္ဓမံအာဟုဇိတဝါဓမ္မဗလံတရိတဝါပုပ္ပကေစီနေသစ္စာဗလမဝတ္တယသစ္စာကိရိယမဂတဟံသ
Tanti Bekha Abedana Tanti Pada Awensana Mada Pidasa Nekanda Zada Vira Badikama Ahadi Sekati Masha Mahapizalido Diki Wazedi Tolata Karidani Urakam Patawa Yatha Diki Tisena Midamo Nati Hidami Tisa Barami Wadadudam Nedidam Tazekato Atubaka Akarava Myaswapayadi Bauti Bimu Zero Shui Jang Ke Aumuleo Samjoro Muse Yahano Koywe Maino Mui Abedo Maino Mudani Humuga Chita Yahano Toya Jangma Nido Akanai Lagao Nidabin Wadabin Auma Nido Akanai Lagao Thailand Don't Look Joyon Jim Shikedo Arahansa Donga Paya Igono Miagu Lagao Wekado Bhagavata Dhammo Sado Tayaro Igono Miagu Lagao Taupati Bano Sado Tangaro Igono Miagu Lagao Aumi Jagun Lo Todo Aume Di Shido Thailand Don't Look Joyon Jindi Mashi Naino Bihu Maino Muye Dezeto Paritiagu Hojaro Mulei To Hojaro Muado Dezekato Parito Diga Yada Naudarani Nabi Andaleke Bi Banino Padeta Madige Samdi Bumiyan Viyadabata Tabo Badawazalama Yekaso Radi Dambawa Kanana Samudanam Paridam Dam Banamahi Evam Medudam Ekantamayam Bhagavata Vitiyam Viharati Sedavani Anatha Bindikata Arami Tadrako Bhagava Bhikkhu Amandeti Bhagavati Adande Dide Bhikkhu Bhagavato Pisadodom Bhagava Ida Dawasa Buddha Bhuvan Bhikkhave Deva Dura Thingamo Tamupa Bhulo Ahodi Athago Bhikkhave Teko Devana Mindo Devi Davarinde Amandeti Tase Marita Devanam Thingama Gadana Upiziya Bhayanwa Sambi Tathamwa Lomandowa Mami wa Tatami Tamayi Dezekan Unlokiyatha Hamahiyo Dezekan Unlokiyatam Yamba Vaitati Bhayanwa Sambi Tathamwa Lomahandowa Tobahi Yaitati Nosimi Dezekan Unlokiyatha Athabata Patita Deva Razata Dezekan Unlokiyatha Ajapatita Hiyo Deva Razata Dezekan Unlokayatam Yamba Vaitati Bhayanwa Sambi Tathamwa Lomahandowa Tobahi Yaitati Nosi Bajapatita Deva Razata Dezekan Unlokiyatha Atha Varunata Deva Razata Dezekan Unlokiyatha Varunata Hiyo Deva Razata Dezekan Unlokayatam Yamba Vaitati Bhayanwa Sambi Tathamwa Lomahandowa Tobahi Yaitati Nosi Varunata Deva Razata Dezekan Unlokiyatha Atha Idanata Deva Razata Dezekan Unlokiyatha Idanata Hiyo Deva Razata Dezekan Unlokayatam Yamba Vaitati Bhayanwa Sambi Tathamwa Lomahandowa Tobahi Yaitati Tangobana Bhikkhave Tekatawa Deva Namindata Dezekan Unlokayatam
Vazapatita vadivara satta dasaka unlokayadam Varunata vadivara satta dasaka unlokayadam Idanata vadivara satta dasaka unlokayadam Yambavaitati bayanwa sambi tathanwa lomahantowa Tobahi yetapi nobahi yeta Tangita hetu takohi bhikkhave dewana mindo Avida rago avida dodo avida moho Bidu sambi uttarati balayiti Ahimsa ko bhikkhave evo varami Tase domakam bhikkhave Harinya gadanawa rukha mula gadanawa Tunyagara gadanawa upidiya bayanwa sambi tathanwa lomahantowa Mami wa tatamai tamayi anukariyatham Idipito bhagava arhantamattam buddho Vaisa saranatam pano duvedo loka vidu Anudaro purita dhamma dharati Tathari wa manudhanam buddho bhagavati Amahiyo bhikkhave anuttaratam Yambavaitati bayanvasam vitathanva lomahantowa Tobahi yaitati Nosima anuttariyatha Athadhamam anuttariyatha Vakhato bhagavataramo Tandetiko akaliko Ehi patiko opanehiko Visadam viridabo vinyuhiti Dhammahiyo bhikkhave anuttaratam Yambavaitati bayanvasam vitathanva lomahantowa Tobahi yaitati Nose dhamma anuttariyatha Athatangam anuttariyatha Taupatipano bhagavato tavaka tango Usopatipano bhagavato tavaka tango Nyayopatipano bhagavato tavaka tango Dhamisapatipano bhagavato tavaka tango Yaridam sattari purita yugani atha purita bhogala Eta bhagavato tavaka tango Ahuneyo bahuneyo Tekineyo indali garaniyo Anuttaram punyakitam lokadati Tangahiyo bhikkhave anuttaratam Yambavaitati bayanvasam vitathanva lomahantowa Tobahi yaitati Tangita hetu tathagato hi bhikkhave arhantamattam buddho Vidarago vidadodo vidamoho Abidu asambi anuttarati apalayiti Idama osa bhagava idam wadavana dugato Atha param idada osa tatha Harinye rukha mule wa tunyagare wa bhikkhavo Anuttare thatam buddham bayantomaka nodiya Nose buddham tariyatha loka siddham naradabam Athadhamam tariyatha niyanikam tudetitam Nose dhammam tariyatha niyanikam tudetitam Athadangam tariyatha punyakitam anuttaram Evam buddham tarandanam dhammam tangim sa bhikkhavo Ayanva sambi tathanva lomahanto nahidati Tasaka tuddham naithidam Adanatiya tu athupaka Akharava Sattumārina Minji Leyautတို့သည် နတ်စစ်သည်များနှင့်အတူရာဇဂိုပြေဂိဇဂုတောင်၌တရင်သုံးတော်မူသောဖ
ယားရှင်ထံတန်းကောင်ရာအချိန်မှာရောက်လာကြကုန်၏ဘုဒ္ဓဝန္တမင်းကြီးသည်ဘုရားရှင်အားဤသို့လျောက်ထား၏မြတ်စွာဘုရားယရဏသုံးပါးအားကြီးညိုသောနတ်ဘလူမကြီးညိုသောနတ်ဘလူအမျိုးမျိုးရှိပါသည်ဘုရားထိုနတ်ဘလူတို့သည်တောအုံခြုံကြအစွန်အဖျားကြသောကြောင်းများ၌တရားအားထုတ်နေကြကုန်သောယဟန်တော်တို့ကိုမနှိမ့်ဆက်မနှောက်ယှက်နိုင်အောင်အာဒါနာတိယသုံးမိသောအယံအတအဆောင်လျှောက်ကိုဟောကြားတော်မူပါဟုလျောက်ကြလတ်သည်ရှိသောမြတ်စွာဘုရားသည်ဟောကြားတော်မူလေ၏ထိုဟောကြားတော်မူသောအာဒါနာတိယသုံးပရိဒောကအပတနေဟိနာထတာသာသနေတာဒုသမတိအာမနုသေဟိသန္တေဟိသရာကိပိတကာရိပိပရိဒါနံဇတတနံအဟိတာယသဂௌတိယယန္တေသေတိမဟာဝီရောပရိဒံတံဗနာမဟိဝိပသိတ္တသနမထုသက္ခုမန္တတသီရိမတောတိခိတပိသနမထုသဗ္ဗဗုဒ္ဓ ानु ကံပိနောဟောတဗုဒ္ဓသနမထုနာတကတတပတိနောနမထုကကုတန္တတမာရတိနာပမတိနောခောနာဂမနတနမထုဇမနတဥတိမတောကတ္တပတသနမထုဝိပါမုဒ္ဒတသဗ္ဗတိဧငိရတတနမထုသัจ जा ဗုဒ္ဓတသီရိမတောယောဣမံဓမ္မံဒေသေတိသဗ္ဗဒုက္ခပနုတနံယေဇာပိနေဗုဒ္ဓလောကေယထာဗုဒ္ဓံဝိပတိတောဒေသနာအပိတုနာထာမဟန္တာဝိဒသာရတာဟိတံနေဝမနုဿာနံယန္နမတန္တိကောဓမ္မံဝိဇာစရဏသံပန္နံမဟန္တံဝိဒသာရတံဣတိစိညိသတံဗုဒ္ဓအနေကတတကောတိယောသဗ္ဗေဗုဒ္ဓသမတမသဗ္ဗေဗုဒ္ဓမဟိတိကာသဗ္ဗေတတဘလူပေတာဝေတာရိစေဟုပါကတံသဗ္ဗေတေပတိဇာနံတိအတဗံဌာနမုဒ္ဓမံတိဟနာတံနရံတေတေပရိသတုဝိတာရတာယမစကံဘဝတင်တိလောကေအပတိဝတိယံဥပေတာဗုဒ္ဓဓမ္မေဟိအထာရတဟိနာယကဗတ္တိတလက္ခဏုပေတာသီတာနုပြေသနာတရာယမဘာဘာယသုပ္ပဘာသဗ္ဗေတေမုနိကုံစရာဗုဒ္ဓသဗ္ဗညုနောဣတိသဗ္ဗေခိနာသဝါစီနာမဟာပဗမဟာတေဇာမဟာပညာမဟာဗလာမဟာကာရုဏိကာတိရာသဗ္ဗေတာနံဒုက္ခဝဟာဒီဘာနာထာပဋိဋ္ဌာသာတနာလေးနာသပါဏိနံဂတိဗန္ဓုမဟိတတာတရဏသဟိတေတိနောသတ္တေဝကတလောကတသဗ္ဗေဧတိပရာယနာဒေတာဟံတိရတာပါရိဝန္နာမိပုရိတုတ္တမေဝဇ္ဇသမနတာစေဝဝန္နာမေတိတထဂတိခယနေအာတနေဌာနေဂမနိစာပိတပ္ပရာသရတုခေနရခန္တုဗုဒ္ဓတန္တိကရတုဝံဒေဟိတောရခိတောတန္တောမုတ်တောသဗ္ဗပယေဟိသာသဗ္ဗရောဂဝိနိမုတ်တောသဗ္ဗတန္တာပဝိဇိတောသဗ္ဗဝေရမတိကံတောနေဗုတောသတုဝံဘဝတေတံသစ္စေနာသီလေနခန္တိမေတ္တပလီနာသာတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုခေနသာဝရတိမသမိန်ဒိတာဘာဂေတန္တိဗုဒ္ဓမဟိတိကာ
တေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာဒကိနသမိန်ဓိတာဘာကေတန္တိဒေဝမဟိတိကာတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာပိစိမသမိန်ဓိတာဘာကေတန္တိနာဂမဟိတိကာတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာဩဒရသမိန်ဓိတာဘာကေတန္တိယခာမဟိတိကာတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာပရတိမေနတတရထောဒကိနေနဝိရုံလကောပိစိမေနဝိရုပခောကုဝေရောဥဒ္ဒရံဒိတံသတ္တရောတေမဟာရာဇာလောကပါလာယတတိနောတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာအာဂတထသဗုမထာဒေဝနာဂမဟိတိကာတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာဟိတိမန္တောသယေဒေဝဝတန္တာဣဒသာရဏေတေပိတုံမေနုရကံတုအာရောဂေနဒုက္ခေနသာသာဘိတိယောဝိဝုဇန္တုသောကောရောဂောဝိနတတုအာတေဘွန်တွန္တရာယာဒုက္ခိတိကာယုကောဘဝအဘိဝရဏတိလိတာနေသံဥဒ္ဓပစာယိနောသတ္တရောဓမ္မဝတ္တန္တိအာယုဝနောဒုက္ခံပလံအာတာနာတိယသုတ်တံနေတိတံအင်္ဂုလိမာလတုအထုပ္ပကအခါရဗမြတ်စွာဘုရားသည်သာဝတ္ထိပြည်စေတော်ကျောင်းတော်၌တည်င်းသုံးတော်မူစဉ်အင်္ဂုလိမာလမထေသည်မြို့တွင်သို့ဆွမ်းခံဝင်သည်ရှိသောသာမပွားနိုင်သောအမျိုးသမီးတဦး၏ကြီးစွာသောဒုက္ခနှင့်ကြုံတွေ့နေရသည်ကိုကြားသိရသဖြင့်အလွန်တနာခြင်းကရုဏာဖြစ်ခါကြီးစွာသောတန်ဝေကလည်းရလျက်ကျောင်းတော်သို့လျင်မြန်စွာပြန်ကြွလာပြီးမြတ်စွာဘုရားအားလျောက်ထားလေ၏မြတ်စွာဘုရားကယတောဟံပဂိနိအရိယာယဇာတိယာဇာတောစသောအင်္ဂုလိမာလတုပရိတ်တော်ကိုသင်ကြားပေးတော်မူလေ၏အင်္ဂုလိမာလမထေလည်းမြို့တွင်သို့လင်းမြန်စွာပြန်ကြွတော်မူပြီးလျင်ယင်းအမျိုးသမီးကိုတင်းတိမ်ကလကာကာယံစေလည်းရဲ့မိမိကအပြင်ဘက်မှနေ၍အင်္ဂုလိမာလတုပရိတ်တော်ကိုရွတ်ဆိုတော်မူ၏အမျိုးသမီးလည်းအတွင်းမှယူသေးစွာလက်အုပ်ချီ၍နာကြားနေကြမှာပင်သာယရဏကိုချောမောအောင်မြင်စွာဖွားမြင်နိုင်တဲ့ဖြင့်မိခင်ရောကလေးပါကျမ်းမာချမ်းသာကြရလေ၏ထိုအင်္ဂုလိမာလတုပရိတ်တော်ကပရိတံယံဗနံတတ္တနိသိဏဌာနရောဝနံဥဒကံပိဝိနာတိတိသဗ္ဗမေဝပရိတယံသောတိနာကဗ္ဗဥဌာနံယေသတာတိတိသင်္ခဏေထေရသင်္ဂုလိမာလတလောကနာထေနပါတိတံကပ္ပထာယေမဟာတိတံပရိတံတံဗနာမဟိယတောဟံပဂိနိအရိယာယဇာတိယာဇာတောနာဘိဇာနာမိသင်စိတ်စပါဏံသီဝိတာဝရောပိတာတေနသစ္စေနာတုတိတေဟောတုတုတိကပ္ပတာသင်္ဂုလိမာလသုတ်တံနေတိတံဘုဇင်္ဂတုတ်အထုပ္ပကအခါရဗမြတ်စွာဘုရားသည်ရာဇဂိုပြေဝေလူဝံကျောင်းတော်၌တည်င်းသုံးတော်မူစဉ်ရာဇဂိုပြေအနီးပိပ္ပလိလိုင်ကုန်၌
သတင်းသုံးနေတော်မူသောအရှင်မဟာကတ္တဗမကျမ်းမဖြစ်ရာမြတ်စွာဘုရားကြွလာတော်မူပြီးလျင်ဘုဇင်9ပါးတရားတော်ကိုဟောကြားတော်မူ၏ထိုတရားဖြင့်အရှင်မဟာကတ္တဗ၏ယောဂမှာချက်ချင်းပြောက်ကင်းတော်မူရလေ၏ထိုအတူဂိဇဂုတ်တောင်၌တည်သုံးတော်မူသောအရှင်မောက္ကလမထေရမကျမ်းမာဖြစ်စဉ်ဘုဇင်သုတ်ကိုပင်ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူရာအရှင်မြတ်ဤယောဂမှာလည်းချက်ချင်းပြုပြသလိုပြောက်ကင်းတော်မူကြရလေ၏မြတ်စွာဘုရားသည်လည်းရာဇဂုပြေဝေလူဝန်ကျောင်းတော်၌တည်သုံးတော်မူစဉ်မကျမ်းမာဖြစ်ခဲ့ရာအရှင်ဆုံးရမထေရကိုဘုဇင်သုတ်ကိုရွတ်ဆိုရန်အမိန့်ရှိတော်မူသည်အရှင်ဆုံးရမထေရသည်အရှင်မဟာကတ္တဗအရှင်မောက္ကလန်တို့အားမြတ်စွာဘုရားဟောကြားတော်မူသောဘုဇင်သုတ်ကိုပင်ရွတ်ဆိုလျောက်တင်ခဲ့ရာဘုရားရှင်ဤပြင်းထန်သောယောဂဝေဒနာတို့သည်လည်းချက်ချင်းပြောက်ကင်းတော်မူခဲ့ရလေ၏ထိုဘောဇင်သုတ်ပရိဒောကတန္တာရေတန္တရန္တာနံသဗ္ဗဒုက္ခဝိနာသနေတတ္တဓမေသဘောဇင်ကေမာရတိနာပမတ္တနိဘုဒ္ဓိတဝါယေစီမေတတ္တာတိဘဝမုဒ္ဒဂုတ္တမအာဇာတိမဇရာပြာတိအမတံနိဗ္ဗယံဂတာဧဝမာတိကုဏုပေတံအနေကကုဏသင်္ဃဟံဩတတိံသဣမမန္တံဘောဇင်ကိံသဗနာမဟိဘောဇင်ကောတတိသင်္ခါတောဓမ္မာနံဝိစယောတထာဝိရိယံပိတိပတ္တိဘုဇင်္ဂသတထာပရိအမရုပေခဘုဇင်္ဂသတ္တိတေသဗ္ဗရတိနာမုနိနာသမ္မတေခတာဘာဝိတာဘဟုလိကတာသံဝတ္တန္တိအပိညာယနိဗ္ဗာနာယသဗောဓိယဧတေနသစ္စာဝဇေနာတုထိတိဟောတုသဗ္ဗရာဧကတမိသမယေနာထောမောက္ကလာနိသကတ္တပံဟိလာနေဒုက္ခိတေတိတဝါဘုဇင်္ဂေတတ္တတိတယိဒေဇတံဘိနန္ဒိတဝါရောဂမုတ်စိန်သူသင်္ခဏေဧတေနသစ္စာဝဇေနာတုထိတိဟောတုသဗ္ဗရာဧကရာဓမ္မရာသပိကေလညေနာပိပိလိတောသုံးရတေရဏတံယေဝဗနာပိတဝါနာသာရတံအမောရိတဝါနာအာဘာရဓမ္မာဥဋ္ဌတိဌာနသောဧတေနသစ္စာဝဇေနာတုထိတိဟောတုသဗ္ဗရာပဟိနာတေသအာဘာဒာဒိဏနံပိမဟိတိနံမဂဟတာကိလေသာဝပဋ္ဌာနုပတိဓမ္မတံဧတေနသစ္စာဝဇေနာတုထိတိဟောတုသဗ္ဗရာဘောဇင်္ဂသုတ်တံနေတိတံပုပ္ပန္နသုတ်အထုပ္ပကဇာတာစံလက်မိမိတဖြင့်မကောင်းသောနမိတ်မကောင်းသောအမင်္ဂလာနှစ်သက်ပွဲမရှိသောငှက်ဆိုးမြည်တံနှစ်သက်ပွဲမရှိသောဘာပကျူနှစ်သက်ပွဲမရှိသောအိမ်မက်ဆိုးအမျိုးမျိုးတို့ဖြစ်ပေါ်ခြင်း၌ဤပုပ္ပန္နသုတ်ကိုရွတ်ဆိုခြင်းဖြင့်ကင်းပြောက်စေနိုင်ပါသည်ထိုပုပ္ပန္နသုတ်ပရိဒောကယန္တုန်နိမိတံဝမင်္ဂလိသယောသမနာဘောတကုဏတတတောပါဘေကဟောတုတုပိနံအာကန္တံဗုဒ္ဓ ानु ဘာဝေနဝိနာသမင်တုယန္တုန်နိမိတံဝမင်္ဂလိသယောသမနာဘောတကုဏတတတောပါဘေကဟောတုတုပိနံအာကန္တံဓမ္မာ ानु ဘာဝေနဝိနာသမင်တုယ
Yanuni Medan Wamigalisa Yosamanabo Tagunata Tado Pabagahodo Dubina Akandam Sanga Nubawi Na Winata Mendu Toga Padasa Nedoka Baya Padasa Nebaya Toga Padasa Nedoka Hundu Tabibi Banino Idavadasa Amehi Tambaram Punya Tambaram Tabiriwa Numodandu Tabatam Pati Tediya Hanandrandu Tadaya Dila Rekandu Tabada Bhavana Bhirata Hundu Gesandu Devadagada Tabi Buddha Balabada Pisika Nisa Yambalam Arhamda Nisa Dede Narakam Bandami Tabado Yangesi Veda Ida Wahuram Vataketu Ayaradana Banidam Nanodamam Atita Tagadina Idam Bi Bodhiradanam Banidam Edina Desena Duati Hodu Yangesi Veda Ida Wahuram Vataketu Ayaradana Banidam Nanodamam Atita Tagadina Idam Bi Damiradanam Banidam Edina Desena Duati Hodu Yangesi Veda Ida Wahuram Vataketu Ayaradana Banidam Nanodamam Atita Tagadina Idam Bi Tangiradanam Banidam Edina Desena Duati Hodu Bhavatu Tava Mingalam Rakantu Tava Devata Tava Buddha Nubhavi Nadaratu Kibondu Te Bhavatu Tava Mingalam Rakantu Tava Devata Tava Dhamma Nubhavi Nadaratu Kibondu Te Bhavatu Tava Mingalam Rakantu Tava Devata Tava Tanga Nubhavi Nadaratu Kibondu Te Mahakaruniko Natho Hidaya Tava Paninam Buddhitawa Parami Tava Pato Tambori Mogdamam Ede Nandisa Uzena Tuti Hodu Tabera Sayando Bodhiya Mule Tajana Nandi Wadano Ewa mewa dayo hodu dayatu dayamingali Aparajita panlinge dide buddhu vibhokali Abhidege taba buddhanam ekapado pamoradi Tunakatam tu mengalam tu babatam tu hotitam Tukano tu muhodosa tu yitam jamasaritu Praginam kayakamam vasakamam praginam Praginam manokamam panidite parakine Pragina nikatawana lavanta de parakine De adhalara dukhita virongla buddha dadani Aroga dukhita hoda tahatabihi nyadivi Bhopana duktam nejidam